ta fia for I atui le ainga ta le lava le whainga ta wa o se sala o se pangota le fia va ai atui o fallinga tele me mana o le o langa nei le ai lava o se lele o fia na winga e se malasi ai lesu ya hai se tali tina ea o elangona mai ita ta fia for I atui le ainga anga fo I leva ai o fa ato sina mai tale I oe fia fo I atu I ate oe e sua malie I la utofo ai le suia I lo uloto fia fo I atu e le mafai ona onofo o anitu pe mani o ataua
Ewina maua le mai le tino maua mai le tino ai o le alofa o le atua e le uma e le mavae. Lava e whapotonga, tātou tututu, ulai, te i whao whai atu ne sāre te mai te akono.
alale ngalo i whapotoka. Whai ona mai no fo. Kilo Monday. You can bring your chairs just down the aisle here. E o whalofa ma ka wheno i atu i le ngā whaaloalo i o Saoninga. Mo malu to we o le malu nei. Ia ai mai se i la tō mai mō whonga mai i lungo sota inga whanei o na pō. Ka wheno i atu ma le ngā whaaloalo. Ka wheno i atu pa i o ai mana lua. I o tō tū stele mai tū taulangi. O lo mangawha na sau su sema. Whakatoa hoi le au whatalofa i te tausi a manino. Ia whapere tō whai ala ulu ma le no whaalo. A whaelo i atu pa i o lau whai ngā wenga. Au lātu whatutua. Pe oi o te tala de lei. Tai nane le kāle sia. E pele i amu ta whā. Ma te kau pi ai si. I ona tūlanga whalupe ina. Sa moa poto poto. Ma loa fua i lau o maua le atua malona ama le lei. Whai o na tātou au whatasi le nei tai ao. Mori mawina le Saoninga muli muli. O na tātou tina le fionga le ti akono. Talenga i ama ta whā whale sala whai. Tau whasino i upo le atunuu au tanga maia. I warmly welcome you all as we now gather for the last time to pay our last tribute and say our last farewells to Matawha Whakasalawhai Tauwhasino Upo Rea Tunuu au Tangawhaia. Our dear mother and grandmother and great-grandmother, a loyal elder and founding member of this church and a dear friend. Thank you for being here to support the family in their grief. We bring our thoughts and our feelings, our memories, as we've come together to stand alongside Matawha's family to reflect, to remember Matawha, and to give thanks for Matawha's life among us. Lea o mai au tō loto mā ngāna, awe whatasi na tātou tāpo inga i le tua i le nei tāi ao, tātou tāpo i atu i le tua. O whano le wā i tonu, ai le ai se māwhau whau i ai. O awe se ina fo i tangata alo lofa, awa le ai se māntu natu, Wawe se ina le wa mi tonu ai le leanga. Le uruatu o ia i le manuia, la tau te maro lo i o la tau moena. O i la tau ia o e Sava Valley ma le tonu, o tātou te tā. Le atua silisilia se lo mātou to mai to tasi, o le utumu i le alofa fua ma le alofa muti muti vale, le whaia le taia fōu mo i mātou uma o e te tonu i mātou tua i la upio. E ala whai ai i mātou o mamoe i le ola, o le ola lava e whawawau e ala i o mātou o li o Yesu. Ma nawa mai oe ngā whai ai, whapaleina i mātou uma i le tō mālie ma le file mu o la upio. Ki watu ai le nei Saoninga i le vi inga o lo swafa. Amen. A tātou pese le vi inga e tōru se lau ma le ono pese tātou pese.
Tato wifo matatalo ile atua. God of all blessings, source of all life, giver of all grace, we thank you for the gift of life, for the breath that sustains life, for the food of this earth that nurtures life, for the love of family and friends, without which there will be no life. We thank you for the mystery of creation, for the beauty that the eye can see, for the joy that the ear may hear, for the unknown that we cannot behold, filling the universe with wonder, for the expanse of space that draws us beyond the definitions of ourselves. We thank you for this day, for life, and one more day to love, for opportunity, and one more day to work for justice and peace, for neighbors, and one more person to love and by whom be loved, for your grace, and one more experience of your presence, for your promise to be with us, to be our God, and to give salvation. For these and all blessings, we give you thanks, eternal loving God, through Jesus Christ. Tae ao loi mata malingi maloto ua mafatia. Tae ao le whano noa maloto ua nuti momoia ma ua le mautonu. O tuaso whape nei e le mauai so mātou malosi. Ma tau awi na vai ai lo mātou whamoe moe. A wā a tangi le leona, o ai se le fefe. O ai fo i le tangata e mawhai o na tū ma te te e i lau wala upa ia. A wālo fina ngalo, o le tau e velo i le mani noa.
e tu tasi lava lau kule i o mātou wana. O mātou poto mai le nei tu aso. Se o mātou whamawai atu i lau au na ti a kono. Lo mātou tina o le sa mātou tau whetuli whātasi le ola nei. E ui lava i le au pōng sa o lo wha malu mai. Ma ti ngao tui o le oti. Ua motu si ai ma whatanga ma whanawhana. Ai le uma lo mātou wanganga whawhitai i lawa fio. Ona e te leo tū la fo ina i mātou. I taimi e tau au ina mou ai le whatua tua. Whawhitai mō le ola, ma le malosi. Ua e fōa i mai i le nei fo i aso. Whawhitai mō a inga mau o e ua mawhai o na mātou whi wha ma whanawhana i le nei aso. Ma tau soa whaatasi ma whatianga. O lo whea ngai ma lo nuu, whapea si o mātou ai. Whawhitai wa e a mia le soifua o lo mātou tina. Ai o lo toa telepea i mātou o totoe whaau au lau ngā wen. Whawhitai le atua i whanau. Sa whea ngai ma le tau singa o ia. Whawhitai fo i mole nei au lotu sa whai ai lana tau tua i a te oe. Le malu sa utu vai ma i ai. E sa ili wha umanga ai ma iaua fionga pa ia. E ta i ala i lona aina. Whawhitai mo aua fionga pa ia. Ua vea lo mātou wha longo pe ia i upo le ola. Ua mātou mau ai le ono sai ma le wha mawhana ina. Ma sanga tupu ai pea le wha moe. Ma si tia e ai mātou na ilo mātou pōngi sā ma le pua ngā. I le malama ma le file mua lo whātasi mai. Whawhitai mo le ngā ruenga wha mawhana a le nganga pa ia. Ua to ia ai ma malolosi ai le whanau ma ainga. Mai mātou uma. Le atua whawawau e lo mātou ta mawha le langi. Mātou te whawhitai o no lo waro pele o Yesu Keriso. O le na ia li liwina le ato le oti. E whai matai ao le oli. Ma lou toi tu manu malo li tu ngā mau. Ua mātou mau ai le ola e whawawau. Ia fo i atu lava i a te oe le vi inga ma le whamanu. Ono le soifua o ngā. O lau au hauna. Ono Yesu a mātou te talo atua. Amen. Peito ino le tuspa ia. A te hai lea pale so te mamalo lo. Ia te marota lari. O le whaitawina o whiong pai alo tātou wali, o le tusi Filifilia, o le tusi ala apostolo Paulo, i le kalesia i Filipi, i le mta upu mua foi po sifulma le iwa, e whapau mai foi upu e lua sifulma le ono. Bible reading for us today is the epistle of the Apostle Paul to the Christians in Philippi, Philippians chapter 1. Verses 19 to 26. A whonga maia ia whionga pai alo tātou wali. Hear the word of God. O lea o te oli ai lava. A wā ua o loa e i lea mea i lo lawe ina. Ona o la o tō whatonga ma le whesoa soani mai o lea nganga o Yesu Keriso. E tusa ma lo whanau watu. Ma loo wha moe. Ina ia o le mai se mea tasi. A ia o matua wha malosi, wha pei ona o whaia e lea unoa. E wha pea foi i nei ona pō. Ina ia vi ia i Keriso i lo tino, i le ola po le oti. Ngā o lo ola, mo ia Keriso lea. A o lo oti, o lo manu ia lea. A whai o te ola i le tino. E fua mai le ngā wenga.
au te le loa po o le fea mea o te filifilia. Wa o fale tonu I manatu e lua. O lo ia te au le nau ia o alu. Ia whātasia au makiriso. Le mea le sili o na lele. Peitai. Ia o tu mau I le tino. O le mea le sili o na o ngā ia te oto. O mau tino ale nei mea. O te tuma. Tātou te tutu mau whātasi fo iuma. Ina ia alu o tou ma ia fia I le whātutu. Ina ia whātupu te leina ailo o tou oli ia ke wiso Yesu o na oa. I loto e alu atu ia te o tou. For I know that through your prayers and God's provision of the Spirit of Jesus Christ, what has happened to me will turn out for my deliverance. I eagerly expect and hope that I will in no way be ashamed, but will have sufficient courage, so that now, as always, Christ will be exalted in my body, whether by life or by death. For to me, to live is Christ, and to die is gain. If I am to go on living in the body, this will mean fruitful labor for me. Yet, what shall I choose? I do not know. I am torn between the two. I desire to depart and be with Christ, which is better by far. But it is more necessary for you that I remain in the body. Convinced of this, I know that I will remain, and I will continue with all of you for your progress and joy in the faith, so that through my being with you again, your boasting in Christ Jesus will abound on account of me. May God bless His reading unto us, and may He continue to comfort us and tell us more about His loving grace. Amen. Ia o te tevile nei o tātou mōt bau. Ala watu ia tau asili, tau atu mai te tia kon. Nā te atu teia mai hare o tātou. Tahi le nei tai au. Tātou maua fia le aso fia o le tina. Whai mai le upole tu sipaia. Se mea ele lei. O le whapot ptonga whaatas. I luma o le atua. Le file mu ma le whawhetai. O le mawhanawhana. O le lautele o le alofa o le atua. Le nei wa tātou pene iai I le nei tae au. E mua no o whamalulu I le mamalu o le tapua inga I sunga I lau whainga luenga. E le umi se moli mau. Tau lava ina o pai I le mata upu ma whangatonu le matlama I le nei tae au. Ai o te mana tua. E o le sauninga e patino lava I le au whainga luenga. O whapea lea, o mata wha, whale salawhai, tau whaasino I uputu o le atunu o autanga vaia alatina. O lona suafa a toa lea. E toa lua I la ua. E matua lo utina.
o ese alo iai tangitangi a mo'o tolu ono tau talaso i vailoa i Palauli. Lua, matawha, fale salawhai, tau whasino i uptu o le atu no autanga vaia alatina, vailoa i Palauli lava. Ona o whaapea lea, se i o pa i lava i le whaamatalaina o le suafa uni o le tina. Fale salawhai, o le tūlanga lawa lea o le suafa mataa wha i vailoa i Palauli. Tau whaasino i uputu o le atuno. O tua ao la tau mātua, sa tau asaina, ma whina wina, le Maui Samoa i taimi ua tuanai. Le mafuanga lea o lona suafa. Pei ona iai, malala mitai mai, le whaletua i a peni o lona fo i tua a. E suafa i a tu feula upu o Palauli. Na pau lea o le lea vaenga. Ona o natu lea. Le mamalu le kalesia, le sua i le whaiwhi au na whanoi i le langi, Karima, whai ai, ma le whaletua i a whaleli. Le mamalu i no wha, ale au whainga luenga toi ina malo lo le kalesia. Susunga i a oao, ma o tau whaletua. Le mamalu i le mawhitanga tina o ti a kono le poutu toa o le tala le lei ma o tau whaletua. Tupulanga talabou lalovawa o le PIC Manu Kaunei. O te mamoli le whawhetai lo tau walo lofa wha maoni. Le sunga i le whawhengainga Karima, whalele, whawhetai e mauatala i Samoa. A o si tia i whalimai, lua tele i tu wau aina. E asi pea i aso uma. I aso uma e tu wasi asi i whalimai. Mapu mai le lawa. Ho lona whale. Sa whapea na lua tau sa bali atu. Ma vaai o ia i taimi uma. Whawhetai mo le ngā luenga o le tu wauno aina o le tina. Le malu le kalesia, le mafutanga tina. Whawhetai lo tau wano lofa, whawhetai lo tau tali manao. O le aso na manaonga, o le aso na sona tu lalo ia te utou. Whawhetai tele la wawasi la fia e le atua i langi. E le aise mea e pōmisa i le atua. I la utou tautua, ma la utou anatuane i le tina. O lo utou whai matua lea. Whawhetai le whaaloalo. Ua malie mata i vaai. Ua malie fo i talinga i whaalongo. I lana talanoa i totonu o le PIC Manu Kaunei. Ai panga fo i lea. O te tū, i le to'o, ai li lia fo i se isi tū. Karima, whalele, le mamalu i le au whainga luenga le atua. Le mamalu i le ekalesia. O lana mafutanga peli i totonu le ekalesia. A vea ia o lo leo whatau waa. E wha leo ai. Wha mole, a whai o iai, se wha le tonu, o se tū, o se anga, amata wha i to tonu le kalesia. Malu le atua,
e laloifi ai matanu ai ni ona whaale tonu. E te tala mai e le langi whamanu ianga mōro o tō ai whaamangalo le tina mō lana malanga i lona aso fia le nei. Whawhetai, whawhetai, whawhetai. Ona o lili wane lea i lo ainga pele i lea tunu whainta anu sila nei. Ia utama, ma utina, o tuangane mauso i to tonu o le nei atunu. Whawhetai lo tau tali mana. Whawhetai i lo o tau whai matua. O le aso na manaonga, o le aso na fieta wha o le hausi. Tau te tali lava. Whamangalo foi i a te ia. I sona leo e maasi i foi. Potonga whale ainga, whale e kale sia i tutonu o mawhitanga whale ainga. Whamanu watu. Whamangalo sino. Mata a whale sala whai tau whaseno i uktu o le atunu au tanga vaia. I tutonu o lo tātou ainga. O na pau lea o se mōli mau. E whaia i au. Masui o lo au mai Samoa. I le asolua. Ai whātō wha mai le tina i le asolua. Whawhetai, whawhetai, whawhetai te le lava. Ia manuia to sauninga o le aso fia o le tina. Sauia oela upele, bofea oe. Whaikanga. Oi lo whātu e, pea marepe. Ua mama whale abe. Tautala ma le whāloalo i le nei taimi, o le sauninga muli o lo mātou tina. Tata lofa i lau sunga o le taitai, ma lo au waa i le nei tai au. Le paia o le kalesia i tupu mae, o mae masani, ai maise o mātou a ina. I le ngata i New Zealand nei, ai o le tapu ainga, a lupe whaelele, a le aina i pai tā lili, i so se tafa, a o le tapu ainga mau, tama matina matutua, a lo mātou aina i Samoa. Ma so se i tū o alala, ma pāpā a au ai, o tātou mafuta,
Una le alofa luma tolti na. I wrote that myself. I stand here humbly before you on behalf of the grandchildren and great-grandchildren of Matawha, Falisala Whai, Tauwha Sino, o Tanga Waia, to extend our heartfelt gratitude for the outpouring of love towards Nana. There's not much words to say, but we're so proud of you, Nana. Your life's work is done. Go now and be with your Maker. But we will miss you so much. Love you so much, my Billy. Sleep well. He's still blind. E whasanga o mata I maunga, e o mai e lo whisosoani. O lo whisosoani mai lea li lea, o lea na whaia le lau, mana le langi atua, ma le lalo langi. I lift my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Greetings to you all in the wonderful name of Jesus Christ. Praise, honor, and glory to God from the rising of the sun to the going down. He is to be praised. Amen. Firstly, I'd like to acknowledge the officiating ministers, I should say, Lava, for our service this morning. I'd also like to acknowledge Reverend Karima and his good lady, Fa'alele, who are spiritual parents of the late Matawha, Tauwha Sino, Falisala Whai, o Tanga Waia. My mum. My name is Manino Uliuli Sawaso o Tanga Waia Matea. Yes, we all have long names. And my husband is Laulu Mifposeta Matea. We have 3 children. The elders here, Stephen, Raymond and Renee. We have 11 grandchildren. Lecure, Raven Blake and Braxton Bailey Bevan, Danny Paisley, Natalia Steve and Sabini. So on Thursday at the family service there were many tributes for Mum, so I'll try my hardest not to repeat what's already been said. I want to share some thoughts my mum shared with me in the last couple of weeks of her life, which gave me a real insight of why my mum lived her life the way she did. During probably the last 1 or 2 weeks of Mum's life, she reminisced a lot about the time she came to New Zealand from Samoa in April 1967. I was born in December, so you do the math. I came with my mum from Samoa in her tummy. So my mum remembered the love and care of her big brother and his wife, the late Matawha Situ and Fesua Loyai of Tukoroa, who showered her with so much love for her and myself at a time when an unwilling woman with a child was frowned upon.
So her mind at the time, she took herself back at that time, and she remembers that Mata Whāsito and his wife Fiswai, the love that they had shown her throughout that time, because they could have easily put her back on the boat back to Samoa if they'd known she was pregnant. So Mata Whāsito was one of my first father figures in my life. So in 1973, other family came into my mum and I's lives, who also showed a lot of loving kindness to us. So we had Semi and Whao Ikisilulu, who travelled from Auckland to Tokoroa and brought us back up to Auckland, so that her mum and I could, have a better life. Mum can get a job. And I remember thinking as a kid, and I went, man, I've got 2 dads and 3 mums. That's what I used to think all the time, because I called both these sets of parents mum and dad as I was growing up. One of my mum saying during her last week was, "Oka oka e, lea lofa lea tua ia te ao, ese le lau tele." And it's because of that love that was shown to my mum when she first stepped into New Zealand. She paid it forward to all that crossed her path, and that especially her family here and back in Samoa, helping those in Samoa, bringing people over to Samoa to start their own new lives here in New Zealand. A very strong, determined and tenacious woman who brought her own home after 6 years being in Auckland, and that's a single mother who achieved that. Faithfully serving her church, first at Otara PIC and then here at Manukau PIC, enduring over 20 years of dialysis, which is really unheard of. A prayerful warrior in which we have benefited from her prayers. A woman who fiercely loved her family, her extended family, who she called her brother and sisters, all her first cousins here in New Zealand and in Samoa, she called her brothers and sisters. So my mum and I were never alone. I never ever felt like an only child, because it takes a village, and my mum loved that village. So much so they turned out for her in her last moments. Le eka le sia pele a sia tina Manukau PIC. Le tātou āina pele ma lofa na lofas siotina o ma e ma sanya siotina. A yeisi a leo ia lofa ma whaamangaro siotina whamolimoli. Ine ia tafi mana na whainga malanga. Mum, you have left me big shoes to fill. We will try and navigate life without you, as you were the centre of our lives.
Manuia lo malanga ma. Whawhetai lava ma lo wa noa. Ono Yesu. Amen. You took my heart and gave it a home. We made it through the aching parts, and I gave you my soul. Oh, we tried to kill the pain and heal these scars. Maybe we never can. Keep me in your mirror, but don't take your eyes off the road. Holding on won't get us any nearer, 'cause we got a long way to go. Sometimes it's hard to see that some things just won't be. Now we both know, but we act so unaware. It just goes to show our love isn't clear. Tomorrow's never promised, only yesterday's a guaranteed. And if I'm being honest, yeah, baby, that's the only thing that carries me. But we're out of time, we gotta find peace of mind and understand that maybe we never can. So keep me in your mirror, but don't take your eyes off the road. Holding on won't get us any nearer, 'cause we got a long way to go. Sometimes it's hard to see that some things just won't be. Tina ea o e langona mai ita ta fia fo'i atui le ainga
Ta le lava le whaingata Ua o se sala o se pangota Le fia vai Atui o wholinga Te le mea manei o le o langa nei Le ai lava o se lelei O fia fia na winga e se malasi Ai le suia ai se tali Tina, Tina ea O e langona mai ita Ta fia fo'i Atui le ainga Anga fo I leva ai O fa ato sina mai Tale I oe Fia fo I atu I ate oe E sua malie I la utofo Ai le suia I lo uloto Fia fo I atu E le mawhai Ona onofo O anitu pe mani o ataua Oi se isi lava lau whanua Ai le mawhai ua sili lava le aina moni
e wina maua le mai le tino maua mai le tino ai o le alofa o le atua e le uma e le mabai nei mo le awa noa mo le pese ainga. Kai no suo te mo na no le ai. O si na fia o le ai ngai pe pe ka ni. Ko mo vai do. Pa wange o ai nga o yaso fa penge. E si siva ma pes. Ai sia. Fa fe kaia le alofa ma le anga le o le. I le ola, ma ola i ngai no mako ki nga. Fa so ai no mako ai. Ka ko ai nga. Ko vai do o mai ko mo mangi. Ka ko pese na pese ngai la ko le mawai ngai a tawita mai o nā tēnā pau. Awe nā soe ua nuti mamai nā. Awhake nā hele mana mea. Pau! Oi tano wha o lea te te a te te a.
wanga mako pesi mako sima ko oe e lunga funga e manguera manang Ya, mai se pati kelele nā, ko le pati o tiana. Ka te aina whānau nā. Ale ale me wūtō pese ai mōtō se. Ale aso whānau nā, ale aso le. Tentonu o se ata mata mo fia le. Fōlinga vai au le mana whaola le tu. Awa sale I whapenelu tātou tumu. O le aso alo I mata aso ne. Sale I manino tangata po whea le ungo le tangata. Whawhetai le atua malana tāli le. Le ua o tātou moi moina. E pēle nei aso. Tangata whātua. E ola pēle. E uina oti. Ai, ola. Wa iona mātua whaiwhi au le mori mau atoa. Orona soifua I te tono I le rotu ma le kalesia. Ai tau aina utoa e whaleo. E ngāna whawhitai I lo tātou tina. Le fionga I ti akono to whaia ta wha. Whare sala whai. Ona o la tōtonu nei. O le tūpulanga tonu lea. Aso le tūtonu o le rā. Ma le musa e sae lo lato soifua tautua. Lea na whengai tonu ma le mātou ai tau numai. E ngā lua I le kālesia nei. She was in her prime. And like many of her contemporaries, was at the peak of her passion for mission in the work of this church. And I can tell you, it was through the labors, the remarkable work ethic, which often meant bending over backwards and walking the extra mile, that opened these eyes of mine. I le monia iai ma le whamau. O le mau o lo ua whaia nei ma pese maari e whonga o leo whātua tua I le larolangi a toi o na pōnei. A le aise ngā rua. E le aise wāmenga. Without work, there can be no miracle. A wai le whātua rua mai e le tua I le langi ana wāmenga. A o fua ngā rua ngā lima o e ua ia whaawina. Hei o le tinale. Whawhitai mta wha. Whale sala whai. Tau whaasino I uputu o le atunu au tangana I. E te rei whaia mō tau ina. Ao le vi inga o lo matai. Lo matai o le na te whawhitai o I au ngā wana uma. I le whawhitai e ngata mai ai whawhitai. O le whawhitai fo I wana o I alawa. E mawhai o na I abatu. Ki o le whai tuto o langi. Ma le pale o e. O ma le pale mo e o I a whitanga e whawhiao. Ma whau whale atu I lona mālo e whawhau. Manui alau malanga. Tātou te tāna. O ia o le lau tele sa tū tumutumu. Tū mā o lunga. Tū mā whala le bau mawa. Lea ua fulisia. Nei ua whātia. And we who have nestled neath the safety of her branches, we who have sheltered under the warmth and comfort of her shade, and have navigated life emboldened by her immense presence and lofty ideals, are now left out in the open, fearful, and shuddering in the cold.
Oh God, how profound is our loss. How miserable, how tragic is our grief. Speak to us, we pray. In the midst of our turmoil, speak to us. And tell us what we need to hear for peace and for quiet at this moment, that our faith may be strengthened, our joy rekindled, and our hope sustained. Whaawitinga leo aleanga. Leo te ole wha moe moe o mātou au whaatasi ai masianga whanau. Lona aina. Nane kalesia wo mai pele. Ile nei lawa I tu waso pomi sa. Lona toe sa ninga. Lona toi tu lai lunga o le whangai. Si o mātou mori mori atu I o lunga. Lunga le no whari o le lo whatu no. Lo mātou noti moia. Whaabawau ma le loi mātou mori. Ono lo mātou mātana ma lo mātou tina pleina. Le au e whaamataina. O le mātou talo ma le o le angatama. Tō mau. Tō mau I o mātou roto. Tō mau le te tonu ma le mautina. O lo ola whale. O lo ola lo mātou tina le oti. Wa wa umone e whanu maa nanga sala. Ma e toi whatu lai o ia mai le oti. Papela wauna o e whaia mo le lalolangi uma. O e wata I tonu ma whatu atua e ato ai. E ala ni tauranga tutasi wa umona e osi. Lou whala wa au. O lou toi tu manu ma lou mai tu mamau. As the Bible says, whoever believes will never die. Even though they die, they shall live. Praise be to you, Almighty God. Praises be to you. Conquering sin and death. For our mother Fale, and for us, and for all who believe and have faith in you. We thank you for Fale's life, the loving mother that she was, and the wonderful person she has been. There will be no other like her. Alamatu Starutama. So here, Mafulia Pu, Awani Mau ya te Mato wana Upen. Ya ina se awa, Olan Yonat. No matter how they on a Namata. Soli Mulivai Yana Onga, who are Manuya Matu. So, yellow from the other thing in my yellow night, I know that. So, Sonny Lawana, that's what I for Manala Up. You Matu Mower and Mouth and Funda of Fiona. Five tatu staro Yesu. Staro now, I tatu funny. Or staro sa tatu staro for Tassia in my ear yolane. Loma do to my oil. Your ear also. No, my Loma. For your low finado, little lami, baby, afraid. For my yati mato, yasne, mato, I stand my ass. Mato for il mato for it's in the mato I owe my Lord I saw my leading my father. Amen.
tātou whaile pese o li inga e wāru. Wāru pese, tātou pese. Maua se matua i le tusi sa whaitawina mai le Filipi o rono tau kumumua. Ia ua mai at whai upo e duas utas tātou te mātou whao niai. Upo le apostolo Paulo. O waolo wola ua ia ke riso lea. A o lo woti o
lo manuia lea. For to me to live is Christ, and to die is gain. O au manatu i le nei tae ao, tau tinonga ua mautinoa. Confident assurance. And I think those last words on that slideshow from our mother, Fa, sums it all up. Her faith in God. Ma eu lea lofa o lea tō. Ma eu lea lofa o lea tō. Confident assurance. There are some things in the Bible which, if viewed casually or without sufficient thought and consideration, might seem absurd and contrary to human thinking. And one of them is the Bible concept of death. To us and to people everywhere, death brings sorrow and tears. It is something that we instinctively avoid when it is at all possible. Within every man or woman lurks the fear of death and dying. God, however, takes a decidedly different view of death. God says that death can be precious. As in the words of the psalmist, precious in the sight of the Lord is the death of his saints. E silisili le manatu o Yehova leoti o na tangata biotu. In other words, God's saints, that is those who believe and have faith in God, are able to see death not as a threat, but as an open door to life with God forever. It is through such declaration of faith that caused people like Paul to declare rather boldly his own faith when he says, "For to me to live is Christ, and to die is gain." A wālo wala o ia ki riso lea. Au lo woti o lo manuia lea. Paul was in prison at the time when he said those words. And he knew that his time was near. Such faith, such courage, such confidence. Paul's faith in Christ gave him the confidence and the strength to meet the threat and challenge of persecution and death with confident assurance. One of the characteristics that stood out quite strongly in the tributes for Ta'whawhale Autanga Waia last Thursday night, and echoed again in the tributes this morning, was her quiet, gentle, yet deep and persistent faith in God. Her love for God reflected in the way she loved others, especially her family. Some of them said, "O le alofa e le aisa tua oi," unconditional love. It's often been said that love shows itself in what you do. And Mata'afa did. She did that. Not so much in words, as she was not one to waste words, but she preferred rather to demonstrate her love for God in the practice of her daily life. She loved her daughter and son-in-law. She loved her grandchildren
and her great-grandchildren. Her interest in all they did, her gentle advice and guidance of them in the ways of God. All these concerns are a commentary upon her graciousness and goodness. One of the grandchildren remarked that having Nana was a blessing to them. Okay, she spoiled them, that's a given. But she was also an inspiration to them in the way she embraced them and made them feel special every time. She also loved her extended family. How she played host to many in the early stages of them arriving from Samoa, trying to accommodate everyone in her 2-bedroom flat state house back in the day, until they each found their own places and homes to move into. Those who benefited from Tafa's radical hospitality spoke with much gratitude and admiration of Tafa's love and support of their extended family. Malia le moli mau, Stasio Toma. Tau tua ma ta whai tu tono o na ainga, o se whetu o le anipa e ata me mea i le pōriuti. E le si so o na saa. Ai saia te ia le tō whai, loa tali ma fuli. E loa osi le bāta puia ma le bā le lei. Whasufi le loto e pūlea ai ma le o sa. Tua lano le li o le file mu. Ma whale ai le tua, le whale o le tua whasanga o le ori. E ata mani ai le li o le tua whi mani e. Se mata upu whainga tā. Sa tala no ina e se potonga whale ai. Fua ia o le lofa moni, ta whae no na ai. A malu tausi le file mu, e loto mau lalo, loto wha manga. Moni mau nisi o fua ia o le ngā. Sa ia mata wha. Hapena hui se moni mau o le kare si o le ua. Sa unore ta maa ia tala si mani. Ta wha stasio ti a kono wha mai. O le kare si ai mankau. Wha wina e vea ti a kono i o Tara, PIPC. Wha wau mai e ilana tautua i le tofi. Ua whatuina le karesia le nei mankau i le tasi iwa wāru whanu. Ia stasio ma tā whale whawai o le karesia. Tā tōwhia tā whāia te mina e li suafa e lo matua. Tā tōwhia whale i le komite tupe le tausanga e tasi iwa wha. Mo le tolu tausanga. Fono wha tausanga o tasi iwa fitu. Wha se tua nganu ai ta wha ma le komite tupe. Ai filfilia ai le komite o mea tō tino le karisia. E o malama lama. Le whainga tā le ngase sa whia ngai ma le tina. Ta ue ova ma le lua se fulu tausanga o whaatau ngā le neiti nai lo ngase. E le whapea na whaawai pai ai ta wha. I le whaatino ino o na tiute, whaale ti akono, whaale ta whale, whaale mawhtanga tina, whaale tangata lotu o le karasi. Se au ona e tausa fia o na winga. E le pa ola na tutua
e le pa ola na tautua pe la ngona se leo ai wha maoni o na tiute ma mea e whai. Sai mi muli muli ole soi fua le tina e am ta wha e li whaingo fie o no taimi malo malo ao no na ngasi ngasi. O le ale oi o ta wha e le luluti o ti ngao lo na ngasi ngasi. E i lolo im ta wha o le ua watu wa watu se sa wa se singa ia fa sanga vai loa e i lava e le ili ti ngā sa whea ngai mai au sili atu po a mai lona ma manuia fa aftai ki ana tana vi ia le li o le talpe pelo i o le lo matua. But that's her faith, showing respect and charity to her minister, even amidst her struggles and pain. Lea leo i umta whae whaalongo mai lo o usu se pese lotu. Uma le oi au o whape nao no usu mai i lo tele, usu mai ai mai ia. E ia taimi e oi lava ai pese a ma vivi i le atu. Ma e ua ale mata mo fie o le alofa o le atua. Ma e ua ale mata mo fie o le whātua tua o le reitina. O le whātua tua e mawaa ma mautu. E nau i le atua i teimi umba. Na tua i le pese le whaisalamo o le atua e whapeo na nau le aile i vai tawhe. Whape nao na nau o loko nganga i a te oe. Fia inu loko nganga i le atua o le atua soifu. Whape nao whatu tua o mta wha. Na ale ta pisa o whawhati a ta mai o le ola nei. E tau fiofi lava. Lana i umaya o le whatu tua. Fia tau sanga o wha au ngasi. Wale nei mai. Sa whea ngai mai ia. O le mori mau o le whanau e lei whapena longona se iu leo. Pe o whaitio i letu. Lea. She never complained. And that's a sign of a person of faith. Like Job in the Old Testament who said, Atalia ea nau me le lei. A tātou te lea talia ea, melea. Ta wha accepted her illness. It became part of her life for a good while. Her faith taught her that the body is only temporary. The Apostle Paul says, there will come a time when the earthly tent will be destroyed. Tu sole o le tino, le earthly tent. Tu say le tino e le tu mau e le patia is taking. Then Paul says, but we have a building from God, an eternal house in heaven, not built by human hands. Paul knew that, and Tafa knew that. So when Paul says, for to me, to live is Christ and to die is gain, he knew where he was going. And dying isn't bad if you know where you're going. Indeed, Tafa knew where she was going. Lona soifua ato toa. O le ata le nao lana tau tinonga mau tinoa. Tau tinonga o lana whātua tua e le whewhe le oti. Uma o na whātua I lalo ke riso le oti. E ala I lona maliu mo lona toi tū mānu mālo. Pau a lea, o le tali tonu, whātua tua I le atua. Tapu bai tasi I le lofa tū no ke riso.
lo na wha mai mai. Maua ai le ola ma le whaoi. Le au tau tino ai apostolo. O lo wola o ia ke riso lea. O lo woti o lo manuia lea. Nino, la ulu, thank you for your tributes. The grandchildren, the great-grandchildren, well done. Your grandmother will be very proud of you. But such is your fate, and this is your comfort. Yours is a memory of a mother and grandmother and great-grandmother whom you can always love and respect. Her felt presence will ever be an inspiration and a challenge. And she now waits beyond, as she so often waited for you at 12 Sander Ave. And the way to her has been illuminated by her faith and love. Super. Yeah. The way to her, for to her to live is Christ and to die is gain. But yo ai ngana lua, le kāresia mai tātou uma. Ia mafuli aku au le whatu lea. Le whatu lea ua uma o na tutoa le tātou tina. Ia usi whaabao sabili lo soifua ma lo wola. Ola i le whatu tua. Ia o e tupu le manosi, le whaamanosi. O le tinaia mio malu ma le tau ma whau. Sa ta alo i le lau whau malu. E ta pisa ma pisi ngalu ai lo loma le tai o alo alo. I le tau, i le tai o alo alo i le lau whau malu. Ai sea. Sa lau lunga ia te ia le lii. Le atua. Na i foto ere iai lana au au na. E uwha mana mai ina e le atua na ngāwe. Mala au mai lona matai ia te. Le au ona le ie ma le whamao. I nā uwha le maia. I le fia o rau wari. Fo ina i oa. Awe se ina i oa. Tātou whaano ina. E sua fo i oa. Se i tātou tūtuna. Le tualo fai, batou lau tutu ma le pile mo. Mana tua ma le anganga whaafitai le soifua lau o ona. Ia ma ta whale au tangava ia. Me tele matou moli mawina ai lo na soifua ngā. E le mawhitanga whale ola nei. O na lau whonga fia. Ai aro na lofa wha maoni. Ia whai lea maala e sāma tupu ai pēr o mātou ola fia vivi i a te oi. O le ola ua mātou maua. So soani loa nganga ina ia vele soifua ngā o ta wha. E whai malu i tau mo i mātou.
Ma lo mātou ola, mātou whāua wai le sāwalinga o lo whainei. Le atua lo whai, wa nā o lau whio lawa e to tasi e po ia ma le lei, o lo mātou wha moe tu tasi so se mea. Tātou te talitonu ma le whātutua, o le atua le au mea uma, e o ai no tātou ola ai le nei o lama. O mapu atu le atua le soifua o lana au auna, o moli atu lona nganga ia au anga le lei o lona tai, o le atua alofa, o le atua anga le lei, o le atua whamangalo. Ia whawhitaia le atua le tamaa, o ana whaasulu le malama lama o Keriso I lunga ia te utou. Ma tā whale sa la whai, tau whaasino I uputu o le atu nuu au ta ngā waia, o whamalo whai o le whaiva. Whawhitai whātau sala. Alu ia, malanga atu ia oe ma le manuia. Ia ia te oe le alofa tu noa le atua le te mao le na whaia oe. O le anga le lei o Yesu Keriso no whaola. A toa ma le whamarosi le mawaya le ngāma ia. Ia tu mau I aso uma e le au noa. Amen. Tātou vi'i e le vi'i ngā sau.
watch out for the black flag. Uma.